Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Paing wuku Medang Sia, tanggal 11 Desember, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nem barong ket makampuh Goak Parum, sane rauh saking sawatara pura ring Bali, ri sajeroning piodalan karya ngodak ring Pura Dalem Kutuh, Desa Adat Gulingan, Mengwi. Pangrauh nem sesuunan makampuh Goak inucap nyihnayang pasikian pingit antuk ngaksiang pamargin upacara. Makalima barong ket utawi sesuunan sane madue ceciren khas makampuh bulun goak, rauh antuk ngaksiang piodalan Pura Dalem Kutuh. Pangrauh Ida sesuunan pinaka cihna edan utama karya ngodak Ida Ratu Gede Bagus, sane taler makampuh bulun goak. Tios punika, taler kamargiang upacara ngodak Ida Ratu Mas Lingsir, Ida Ratu Mas Jegeg miwah Ida Ratu Ayu, sane sampun mamargi daweg ngetus ring rahina Tumpek Wayang tanggal 16 Agustus nilintang, kantos melaspas, pasupati, miwah mahyanghyang, nemonin Tumpek Kuningan tanggal 29 November, raris puncak karya ring rahina Anggara Kliwon Medang Sia tanggal 9 Desember. Suang-suang barong ket rauh saking sawatara pura ring Bali, inggih punika, Ida sesuunan Pura Maspait Intaran Sanur, Pura Dalem Arum, Banjar Nyelati Kuwum, Merajan Puri Tegal Tamu Batubulan, Pura Prerepan Desa Adat Bekul Penatih Dangin Puri, Pura Kelangu, Desa Adat Bedulu. Lianan punika, taler rauh sesuunan prasanat, rumasuk Ida Ratu Ngurah Agung, Pura Dalem Luur Sari Banjar Lebah Sari, Ida Ratu Mas Ayu Mancawarna, Pura Agung Banjar Sedahan, Ida Ratu Mas Biang, Pura Manik Tirta, Hotel Bali Beach Sanur, Ida Ratu sesuunan Pura Dalem Batu Renggong Banjar Delod Bale Agung Mengwi, miwah sesuunan Pura Dalem Jemeng Sembung. Tenan Ida Ratu Gede sane makampuh goak, sane kauleman rauh ring rahina sakadi mangkin puniki. Kapertama, wenten saking Pura Maspait Sinilangon, ring Pura Bekul, ring Pura Nyelati, ring Puri Tegal Tamu Batubulan, sapunika taler ring Bedulu. Inggih, dumugi ring puja wali ring galah sakadi mangkin puniki, prasana Ida sampun rauh makasami, mangdane nglantur pamargi niki ka benjang pungkur, ri kawekasan puniki, sayan-sayan nincap pamargi puniki, malih sayan-sayan ngraketen pasemetonan Ida Betara. Pamargin upacara macepuk kamargiang ring galah sandi rahina Soma, sane akeh kapanggih kramane karauhan, antuk selanturnyane kamargiang puncak piodalan sane kapuput Ida Pedanda Griya Simpangan Gulingan. Ida Betara nyejer kantos 12 Desember, tur salami nyejer, nyabran rahina wengi, Ida sesuunan napak siti utawi masolah. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, ngranjing ring pangrauh sasih Sabeh, petugas kebersihan mapidabdab ring Lapangan Renon Denpasar, sane matetujon antuk mastikayang wewidangan publik inucap tetep aman, bersih, majeng krama sane maparikrama irika. Daweg awukune lintang, sawatara petugas kebersihan sampun mapidabdab nampenin pangrauh sasih Sabeh ring Lapangan Renon Denpasar, antuk mastikayang wewidangan inucap setata bersih tur aman majeng krama sane maparikrama. Daweg galah 7 semeng, sampun kapanggih sawatara petugas kebersihan mareresik ring wewidangan Lapangan Renon, utamannyane sane muatang panureksan pinih becik sakadi ring genah embahan toya miwah got ring lapangan. Kawéntenan luu sakadi plastik miwah sané dangan ngempetin embahan toya karesikang. Parikrama inucap kabuatang antuk nambakin banjir lokal majeng krama ring Lapangan Renon. Yang sebagai tukang sapu tetap bekerja, walaupun hujan gimana, tetap bekerja tiang di lapangan. Nggih, di bagian mana aja, Bu, kalau di lapangan dibersihkan, Bu? Tiang di bagian sisi jalan aja, bagian ini aja, jalan Kusuma Atmaja aja, karena sudah ada ukuran. Saya dapat nyapu ini dari berapa meter, 500 meter kiri kanan. Pastinya tetap bekerja sama, di mana pun kalau sampahnya tetap diambil sama angkutannya. Saya minta dengan harapan kepada masyarakat di seluruh Indonesia, sampahnya tolong diperhatikan, tolong diperhatikan dan tetap jagalah kebersihan. Itu yang saya minta dengan kepada masyarakat, biar tidak ada gangguan. Pabersihan ring wewidangan Lapangan Renon Denpasar raja kamargiang olih petugas kebersihan, utamannyané ngresikang luu ring genah sané nampek sareng tetanduran taru. Pangweruhan majeng kramané patut katincapang, nyarengang krama mangdané nénten ngutang luu ngawag, utamannyané ring genah embahan toya. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik krama panyuastri ngrauhin MDA Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari screening kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 0811105000567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Pamiarsa, dasaan krama Desa Adat Banyuasri, Kecamatan Buleleng, ngrauhin kantor Majelis Desa Adat, MDA, Provinsi Bali ring Denpasar. Kelian Desa Adat Banyuasri, I Nyoman Mangku Widiasa nugesang, wantah mapikayunan nunas panyawis saking MDA Provinsi, indik surat keputusan ngadegang desa adat. Pangrauh krama adat Banyuasri ka MDA, jagi nunas panyawis indik kawéntenan surat inucap. Dané nugesang, yéning ring pangadilan, inggihan kasasi kantos MA, désa adat pinaka tergugat sampun kaputusang menang. Kami desa adat tidak perlu banyak menuntut apa-apa, karena sudah zamannya MDA itu mengeluarkan rekomendasi atau surat pengukuhan prajuru kalau itu dianggap sah. Kan begitu. Kami tuntut sekarang apa yang beliau berikan MDA itu kepada desa adat, kami balikan, kami nuntut, berikan yang terbaik untuk desa adat kami. Dané ngawewehin, sadurungnyané sampun rauh ka MDA, yadiastun sampun mamargi anutin pawarah, nanging saking MDA nénten naenin rauh. Paikatan dané narkayang, wénten oknum sané jagi ngandegang asil pamilihan bendésa adat ring tanggal 21 April warsa 2022. Kawewehin, dané nugesang, pangrauhipun ka MDA Provinsi Bali, taler jagi nunas pertanggungjawaban ring putusan sané kamedalang MDA Provinsi. Asapunika taler, Panyarikan Agung MDA Bali, I Déwa Nyoman Rai Asmara Putra maosang, paikatan dané nénten sida mutusang indik pangarsan kramané inucap, nanging masamaya pacang ngicénin panampén. Sementara dulu kan ada wicara. Ada wicara. Nah, kemudian masih ada proses hukum negara. Karena ada proses hukum negara, kita kan menghormati semua. Apalagi hukum negara. Sekarang sudah ada putusan dari hukum negara, nanti kita akan pertimbangkan. Karena ini adalah kolektif kolegial, kami tidak bisa sendiri memutus. Nanti semuanya akan kita bicarakan. Itu sudah diterima baik oleh yang hadir dari Banyuasri, apa yang kita sampaikan. Itu. Wusan masadu ajeng sareng MDA, prajuru sareng krama Désa Adat Banyuasri mawali budal antuk trepti. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pamidabdab nyanggra Nataru. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 08123912361. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Pamirsa, nyanggra pakéling Natal miwah Warsa Anyar, pemerintah kabupaten Pemerintah Kabupaten Buleleng sareng samian instansi sane mapaiketan maprakanti antuk mastikayang katreptian parikrama salami libur Nataru warsa 2025. Makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang, ngawit saking penanggulangan bencana, ayahan kesehatan, kantos pengamanan ring genah rame, BPBD Buleleng nyiagayang alat berat miwah personel antuk nampenin potensi bencana hidrometeorologi. Prakanti inucap taler kalimbakang sareng BMKG antuk molihang gatra indik panglimbak sasih miwah potensi bencana. Lianan punika, Satpol PP taler kasiagayang, tur Dinas Kesehatan nyiagayang ambulans miwah tenaga medis antuk ngicenin ayahan pinih becik. Personil gabungan TNI Polri wenten telung benang nanggu 50 diri, pacang kalimbakang antuk nreptiang wilayah. Ini ya, rapat kita sekarang rapat koordinasi dengan lintas sektor terkait, dengan Forkompinda. Jadi untuk pertama untuk pengamanan, ya, pengamanan Nataru. Kita akan menghadapi hari raya Natal dan menyambut tahun baru 2026. Nah, sesuai dengan arahan dari Bapak Presiden dan Pak Menteri Dalam Negeri, kita harus, Pemkab itu siap siaga agar pelaksanaan Nataru ini berjalan aman, nyaman, tertib, dan penuh sukacita bagi masyarakat yang melaksanakan kegiatan Nataru. Selanturnyane, pos kesiapsiagaan bencana magenah ring Terminal Sangket, Kecamatan Sukasada. Wusan wenten pawaras saking Mendagri, indik ngwentuk posko Nataru ring Buleleng, posko utama magenah ring Taman Kota Singaraja miwah Wisata Lovina. Raris ring sektor perekonomian, baga sembako kauratiang olih pemerintah, operasi pasar pacang kalimbakang antuk mastikayang stabilitas harga, tur nees inflasi nyanggra Nataru. Yasir Yuli, Bali TV. Indik nincapang potensi wisata maritim Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sang raga ngae macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, sawatara kapal pesiar malabuh ring Bali sayan nincap, utamanyane ring Pelabuhan Benoa Denpasar miwah Celukan Bawang Buleleng. Panincapan inucap sangkaning sayan beciknyane fasilitas nglintangin Bali Maritime Tourism Hub, BMTH, saha dados wesanan becik antuk manggih pariwisata berkualitas. Bali madue selah ageng, munggah dados ikon industri kapal pesiar Indonesia. Pangrauh kapal pesiar katarkayang pacang sayan uleng ka Bali, sinarengan ring panincapan pawangunan infrastruktur maritim, angga industri kapal pesiar Daniel Paulus Ferdinand ngulengang indik mabuatnyane panincapan SDM ring pelabuhan, ayahan sane kicen mangda anutin standar internasional, utamannyane waged mabasa Inggris majeng petugas ring pelabuhan benua utawi Celukan Bawang. Manut dane, kawagedan 80% staf ngayahin tur mabaos sareng wisatawan dados pabuat dasar ring industri kapal pesiar. Dane taler ngulengang indik prakanti pantaraning angga usaha, pamekasnyane penyelenggara tur ritatkala kapal malabuh, wenten paket wisata sane langsung kadol olih kapal antuk maprakanti sareng angga usaha lokal. Tugas yang ada di Pelabuhan Benoa maupun di Celukan Bawang, ya, Buleleng, itu bisa, ya, beradaptasi dan bisa memiliki kompetensi yang memang sangat dibutuhkan oleh industri pariwisata kapal pesiar, khususnya dalam bidang bahasa Inggris, ya. Kita berharap, ya, dari 80% staf karyawan, ya, mereka setidaknya bisa berkomunikasi dengan turis, khususnya pada saat menanyakan informasi. Yang kedua, itu masalah tentang keselarasan atau sinkronisasi antara pelaku usaha, khususnya travel, ya, atau penyelenggara tour, karena pada saat kapal pesiar sandar itu kan ada paket-paket tour yang dijual oleh dari kapal itu sendiri yang berkoordinasi dengan stakeholder atau pelaku usaha di Bali. Ada juga beberapa yang tidak mengikuti paket tour atau yang diselenggarakan oleh kapal pesiar, mereka kadang mandiri, ya, dari Pelabuhan Benoa, mereka mungkin akan ke Kuta, mereka ke Sanur atau ke Ubud dengan biaya sendiri dan tanpa mengikuti tour. Ini yang harus kita perhatikan, ya, khususnya dalam hal tarif transportasi. Nah, banyak, ada beberapa kejadian, ya, sebelumnya, ini masukan dari para tamu. Mereka banyak sekali, khususnya tarif, ya, saat mereka deal dengan penyelenggara transportasi itu harga berapa, dan pada saat di tempat tujuan, ya, berbeda. Panincapan kualitas ayahan kaaptiang sida ngukuhang citra Bali munggah dados destinasi maritim bertaraf internasional, sane taler kaaptiang sektor wisata pesiar sida munggah dados silih tunggil motor penggerak pariwisata berkualitas ring Pulo Dewata. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.